Shalom, mejuah-juah man banta kerina, kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Sope denga sibenaken sermonta i bas Minggu tanggal 30 Mei 2021. Mari sipebulat ukurta, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, isehken kami bujur man baNdu Bapa, i ja tetap igejapken kami keleng ateNdu si ngarak-ngarak kegeluhen kami. I bas paksa enda Tuhan, ate kami ngorati kataNdu, ajari kami Bapa gelah kami ngasup ngangkai kataNdu. Bujur Tuhan, toto kami enda iendesken kami arah AnakNdu Yesus Kristus. Amin. Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, minggu enda, Minggu tanggal 30 Mei 2021, e me Minggu Trinitatis, Dibata si Telu Sada. E maka bahan khotbahta ibuat arah kitab Johanes 3 ayat 31 seh ayat 36, iogeken kami bas gelar Yesus Kristus. Ia si reh i Surga nari. Ia si reh i Surga nari belinen asa ise pe si reh i doni nari, doni empuna. Ia ngerana kerna si lit i doni, tapi Ia si reh i Surga nari i babo kerina si nasa lit. IturikenNa kerna kai si enggo idahNa ras kai si enggo ibegiNa. Tapi ise pe la tek nandangi si ikatakenNa. Ise tek nandangi si ikatakenNa e, iakukenna maka Dibata benar kap, sebab persuruhen Dibata nge si nehken kata Dibata. Erkiteken Ia dem kesa Dibata, Bapa engkelengi AnakNa janah kerina si iendesken Bapa i teruh kuasa Anak e. Ise tek man Anak e, ialokenna me kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Tapi si ngelawan Anak e, asa ndigan pe la ngaloken kegeluhen si rasa lalap e, janah ia lalap i teruh ukumen Dibata. Shalom, mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Temanta i bas minggu enda e me persuruhen si dem Kesah Dibata. Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, i bas mbenaken khotbahta enda lit sada cerita. I ja i bas sada kuta lit pertarungen ntah pe pertandingen antara sada guru ras guru si deban. E maka i bas pertandingen enda ibahan me sada kesepakatan. I ja ise si talu, maka guru si talu harus ia mengabdi, harus ia ngikutken kerina perentah guru si menang. Bage pe murid-murid si talu ndai pe ikutkenna ka nge guru si menang. E maka senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, kerina guru enda encidahken kehebatenna, kekuatenna guna ndatken kemenangen. Arah cerita enda, lit ia bandingken arah bahan khotbahta. I ja senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, tupung Johanes ercakap-cakap ras murid-muridna tentang Yesus i bas Johanes 3. Johanes la pernah menganggap bahwa Yesus e me saingenna. La pernah ianggapna bahwa Yesus e me harus italukenna. Tapi kai si kena enda, kai si beritakenna enda, e me kerina guna kemulian gelar Dibata. Tapi tupung murid-murid Johanes ngenen Yesus enggo mperidiken i taneh Judea, bahkan enggo mulai nterem ka nge ngikutken Yesus, turah kinibiaren i bas murid-murid Johanes. Langlah kari pengikut-pengikut Johanes jadi pengikut Yesus. E ka nge bas ukurna. Tapi kai nina Johanes, ia la mbiar. Engkai? Erkiteken ietehna bahwa ia labo Mesias, tapi Johanes iutus guna mendahuluinya. E maka ikatakenna i bas Johanes 3 ayat 30, kai nina, "Ia me harus lebih ipehaga, janah aku lebih ipekitik." Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, engkai maka Johanes bage ngerana? Johanes tek ia i ja Yesus rehna arah Dibata nari. Johanes pang erbahan kesimpulan, ise tek man Anak e, ialokenna me kegeluhen si tuhu-tuhu, si la erkeri-kerin. Tapi si ngelawan Anak e asa ndigan pe la ngaloken kegeluhen si rasa lalap e, janah ia lalap i teruh hukumen Dibata. Johanes pang nuriken kebenaran, e me kesaksin tentang Yesus, Anak Dibata. Kai tujuan Johanes nuriken si bagenda rupana? Guna kai? Guna gelah banci Yesus enda ialoken bahwa Yesus tuhu-tuhu Dibata. Gelah kita tek bahwa Yesus tuhu-tuhu Dibata. E maka senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, arah bahan khotbahta enda teridah bahwa Yesus enda tuhu-tuhu persuruhen si dem Kesah Dibata. Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus berarti kai? Persuruhen si dem Kesah Dibata berarti persuruhen si pang menuriken kebenaran. I bas kerina keadaan, i bas kerina kondisi, ia pang nuriken kebenaran. Adi nina kai nggeluh i bas kebenaran. Adi nggeluh i bas kebenaran berarti kai? Kebenaran enda berasal dari bahasa kata sedek. Artina kai? Ngelakoken kehendak ntah pe sura-sura Dibata alu cara mengendalikan sura-sura doni enda. Adi ngaloken kebenaran senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, labo berarti kita harus bagi kalak si deban. Labo berarti kita harus jadi kalak si deban. Tapi kai? Tetaplah kita jadi dirinta sendiri. Kai nina? Jadilah dirimu yang terbaik. Bereken si mehulina si lit i bas dirinta. Bereken si mehulina i bas dirinta guna kemulian gelar Dibata. Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, selain ndai arah Johanes, adi siperdiateken ka nge arah bahan ogenta, e me berbicara mengenai Jesaya. Jesaya i ja me ituriken kerna pendilo Dibata nandangi Jesaya guna jadi nabi Tuhan. Jadi senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, pendilo Dibata enda man Jesaya enda, e me pe teridah bahwa Jesaya enda em ia persuruhen si dem Kesah Dibata. Tapi persuruhen si dem Kesah Dibata enda, Jesaya harus melewati proses. Kai? Proses si pemena bahwa kai? Jesaya labo minter isodorkenna dirina, "Akulah jadi suruhenndu, Tuhan." E maka kai si terjadi? Ia siperdiateken i bas kitab Jesaya enda, Jesaya jadi persuruhen Dibata erkiteken inisiatif Allah. Inisiatif Allah guna ndahi, guna njumpai Jesaya. Si peduaken kai? Jesaya banci jadi persuruhen si dem Kesah Si Badia erkiteken lit pengakuan i bas Jesaya. Bahwa kai? Bahwa ia ras bangsa Israel enda enggo dem i bas dosa. E maka terjadi me perdamaian antara Jesaya ras Dibata i bas pengakuan dosa enda. Erkiteken Dibata enggo njumpai Jesaya, bahkan kai, bahkan Jesaya enggo ngakui kerina dosa-dosana, Dibata pe enggo ndamaiken diri ras Jesaya, maka kai senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus? Jesaya pang ngataken, "Aku, suruhlah aku." Arah hal enda, lanai lit teridah keragu-raguan, kekuatiran i bas Jesaya guna ngikutken Dibata. Hal enda me si banci ikataken persuruhen si dem Kesah Dibata. Ia ibersihken dingen ikuasai Kesah Dibata. Jadi senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, kita jadi persuruhen Dibata, kita ipakai Dibata jadi alatna, labo semata-mata erkiteken sura-suranta, tapi kai, erkiteken Allah sendiri berinisiatif memakai kita, memilih kita, gelah kita jadi anak-anakna, gelah kita jadi persuruhenna. E maka arah bahan ogenta, arah bahan khotbahta sekali enda, lit piga-piga hal si banci sirenungken kita, selaku kita anak-anak Dibata. Si banci sikataken persuruhen si dem Kesah Dibata, adi kita si pemena lebe. Lit ketaatan, lit kesetiaan, lit kepatuhen i bas kita selaku kita anak-anak Dibata. Uga carana gelah kita banci setia, uga carana gelah kita banci tetap taat ras patuh selaku anak-anak Dibata? Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, kita banci erlajar arah Jesus. Uga Yesus enda. Yesus tetap setia, Yesus tetap patuh, Yesus tetap taat, i bas Ia nggit menderita. I bas Ia nggit ndalanken kai si enggo ipadanken Dibata. Amina gia Ia mengalami penderitaan, amina gia Ia mengalami kiniseran, Ia tetap setia ndalanken perentah Dibata Bapana. Sebab lit sada harapenna, sebab ietehna penderitaan enda, kiniseran si nihadapina e, kepatuhen si nihadapina e, pasti membuahken hasil. Pasti lit kerina ulihna. Kai upahna, kai ulihna? Bahwa manusia itebus arah dosa-dosana. Bahwa kai manusia iselamatken arah dosa-dosana. Jadi senina ras turang, si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, amina gia i bas paksa enda kita ngenanami perbeben, ngenanami kiniseran, ngenanami penderitaan, mari kita tetap setia, tetap kita patuh, nandangi kerina undang-undang Dibata, nandangi kerina sura-sura Dibata. Sebab kai? Kerina kesetiaanta enda, kerina kepatuhenta enda pasti irencanaken Dibata si mehulina man banta. Si perdiateken i bas Jesaya. Uga pe keadaanna, uga pe kondisina, uga pe tupung paksa si e lit nge perdebatan antara politik, ekonomi. Tapi kai, ia tetap setia, tetap patuh ia, gelah ia ngasup ia ndahiken dahin Dibata. Ia tetap setia, ia jadi suruh-suruhen Dibata. Sebab ieteh Jesaya, adi aku ngikutken Dibata, pasti enggo isikapken Dibata ka nge si mehulina man bangku. Labo mungkin aku itadingken Dibata. Em ia. Berikutna senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, selain kita berbicara mengenai kesetiaan, selain kita berbicara mengenai kita kepatuhan, mari kita tetap nge ngelakoken ntah pe erbahan si mehuli. Senina ras turang si nikelengi Tuhanta, setiap manusia pasti memiliki harapan. Setiap manusia pasti memiliki tujuan. Setiap manusia memiliki keinginan. Lit kalak si erpengharapan, lit kalak si bertujuan i bas kegeluhenna, "Aku harus jadi kalak bayak. Aku harus jadi kalak sukses. Anak-anakku harus kari seh ka nge kerina sekolahna." Kerina harapan ndai, kerina tujuan ndai salah kin? Lang. Erkiteken wajar manusia si nggeluh i doni enda, ia memiliki tujuan, ia memiliki harapan. Tapi, i bas kita memiliki tujuan, i bas kita memiliki harapan, senina ras turang si nikelengi Tuhanta, marilah kita tetap erbahan si mehuli. Tetap erbahan si mehuli. Adi si garis bawahi kata tetap enda mempersingeti kita. Sebab kai? Tupung Dibata nepa Adam ras Hawa, tupung Dibata nepa manusia, setuhuna kita enda tuhu-tuhu mehuli. IberekenNa pusuh si mbersih, iberekenNa perukuren si mbersih, bahkan iberekenNa i bas dirinta enda kiniteruken ukur, iberekenNa i bas dirinta enda kekelengen si luar biasa. Tapi mungkin saja, senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, erkiteken tuntutan kehidupan, erkiteken masalah-masalah ekonomi, erkiteken i sekelewetta la mendukung, mungkin banci saja lanai bo kita erbahan si mehuli ndai. Tapi kai nina i bas wari enda, i bas paksa enda, selaku kita anak-anak Dibata, gelah memang tuhu-tuhu kita banci ikataken persuruhen si dem Kesah Dibata, kita harus tetap erbahan si mehuli. Uga pa pe keadaanna, uga pa pe kondisina, ntah pe uga pa pe beratna perbeben si nihadapi kita. I bas ngelakoken si mehuli enda, labo perlu kita ngelakoken perkara yang besar. Tapi banci saja silakoken alu berbagai hal. Teridah arah kesetiaanta, teridah arah kesabarenta, caranta ngerana, bahkan sue ras tindakenta. Perbahanen si mehuli si ilakoken Jesaya e me kai ia la pernah nadingken bangsa Israel. Bahkan ia setia, ia sabar i bas engkepkep bangsa Israel. Bahkan ia setia ngikutken kai si iperentahken Dibata, senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. E maka i bas kerina keadaan, i bas kondisi si nihadapi kita, kita harus tetap erbahan si mehuli. Tapi penungkunen man banta, uga carana adi aku enda i bas paksa enda ngenanami perbeben, maka aku harus ka ngelakuken si mehuli. Uga carana bagenda denga seh kondisiku, situasiku ninta ka. Ingat senina ras turang, kai nina Paulus, kegeluhen e me pertandingen. Harus terus-menerus melatih diri. I bas pertandingen, maka kita harus terus-menerus melatih diri. Harus terus kita membiasakan diri, gelah kita banci ndatken kemenangen i bas pertandingen ndai. Teklah, i bas kita membiasakan dirinta, i bas kita terus-menerus melatih dirinta, e maka i bas kerina keadaan, i bas uga pe kondisi kegeluhenta, kita tetap kita ngelakuken si mehuli ndai. Em ia. Jadi senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, pang kita ngataken man sekelewetta enda, "Follow me, ikutken aku." Engkai maka Jesaya selaku persuruhen Dibata, ia pang ia ngataken man bangsa Israel, "Ikutken aku, follow me." Sebab ia enggo icidahkenna berusaha ia ngelakuken si mehuli. Pang nge kita ngataken man sekelewetta, "Follow me, ikutken aku." Adi kita pe langa ngasup membiasakan diri jadi persuruhen Dibata alu cara ngelakuken si mehuli. Jadi senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, i bas kita ngelakuken si mehuli enda, i bas kita erbahan si mehuli enda, ula perlu kita mengharapkan imbalan arah manusia nari. Tapi kai? Teklah kita, i bas setiap perbahanenta, setiap perbuatenta enggo iperhitungken Dibata kerinana. Enggo ibereken Dibata kerinana ulihna. E maka i bas Galatia 6 ayat 9 kai nina, "E maka ola min kita erleja-leja erbahan si mehuli. Sebab adi tetap tutus ateta ndalanken si e, seh me paksana siperani ulihna." Ola min kita erleja-leja erbahan si mehuli. Gelah kita ngasup kita la erleja-leja erbahan si mehuli, mari kita ngandalken Kesah Dibata. Ula siandalken gegehta, ula siandalken dirinta, tapi Kesah Dibata siandalken. Gelah tuhu-tuhu Kesah Dibata enda nggeluh i bas dirinta. Em ia senina ras turang. Mungkin kita labo banci erbahan si mehuli man kerina jelma. Kita labo banci erbahan si mehuli man semua orang. Tapi senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus kita, kita banci erbahan si mehuli man kerina kalak i sekelewetta. Man kerina kalak si enggo itempatken Dibata i sekelewetta. Em ia. Keluarganta, kade-kadenta. Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, erbahan si mehuli, setia, taat man Dibata, setuhuna e me labo sebuah kewajiban, tapi e me sebuah kesempatan. Gelah kai? Gelah tuhu-tuhu arah kegeluhenta, arah dirinta banci jadi pasu-pasu man sekelewetta. E maka kai, adi kita banci jadi pasu-pasu man sekelewetta, Dibata pe masu-masu kegeluhenta. Dibata pe mbereken pasu-pasu si luar biasa nandangi kegeluhenta. Em ia. Maka senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, marilah i bas paksa enda, i bas wari enda, gelah tuhu-tuhu sigejapken bahwa kita anak-anak Dibata, bahwa tuhu-tuhu kita enda persuruhen si dem Kesah Dibata, mari tetap kita setia dalanken kebenaran, bage pe tetap erbahan si mehuli katawari paksa. Gelah tuhu-tuhu Dibata masu-masu kegeluhenta. Amin. Ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, isehken kami bujur man baNdu Bapa, i ja tetap igejapken kami keleng ateNdu si nemani kegeluhen kami katawari paksa Tuhan. Ajari kami anak-anakNdu Bapa, ngikutken kataNdu segedang-gedang kegeluhen kami. Bujur Tuhan, toto kami enda, endesken kami arah AnakNdu Yesus Kristus. Amin.